tekɛ new information mi ci ben kä nɛy ti pastor ti tekɛ rɛy Gambɛla mɔ. Ji̱ luaak Kuɔth tɔ̱tɔ̱ cän ciöt kɛn bi mɛn ce̱tkɛn pastor tɔ̱tɔ̱ cikɛ tekɛ information mi go̱o̱r kɛn ɛ ba bi lat ɛ Naath International Radio America. Kuɔn nɔmɔ cɛ kɛ gɛy kɛ kɔr run 54. Tëëkɛ senior pastor ti te lumän kä Gambɛlɛ kɛ more than this 5 years guic kɛn kɛ kɛn ɣɔthɔr ɛ lɛy pastor ti kɔ̱kiɛn. La ciɛ dɔ̱ŋ bi ɣɔw tekɛ ciɛny mɛmɛ ciɛ kɛn anɛnɛ. Pastor tin senior pastor ti cɔp kɛ bäkɛl kiɛ bärɔw. A wa tekɛ lumän lom kɛn ti kɛn ni kiɛ luɔ̱ŋ bä kä ɣelɛ. But ku lɛy pastor ti kɔ̱kiɛn kɛn ɛ ɣɛl dɛr kuk lɛ puec kä ɣöö dee kɛn ɛmɔ kam nhial. But ci kɛn ɛ kulɛ lar ni ci bi rɔɔn luäk nɛy. Ro̱l lan mɛn ci bi gɔaa kɛ yɛ ɛ ɣöö ɛn senior pastor puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛn ca kulɛ mɛn ca kulɛ kam duel Kuɔth. A jɛn ku la wi̱i̱ a jäl kä ɣel ɛmɔ tëë lumään. La ciekda bäny ɛn duel ɛ luɔmɛ. Kä kɔn ti kɔn elder kɔn evangelist ni kɔn lɛy pastor ni kɔ̱kiɛn puɔ̱ny nɛy dual nɛy kɛ ɣöö dee nɛy nɛmɔ kam nhial kɛ jɛn culture Nuɔ̱ɔ̱ri mɛn di̱i̱t ɛ ŋäci. Ɛn ɛ yɛ gui̱ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ mi bi wee wɛy. Ci bɛ rɔɔn duɔ̱ɔ̱r cɛ ku dhi̱n rɔɔdɛn te a pa̱ny. Pastor tɔ̱tɔ̱ lɛy pastor tɔ̱tɔ̱ kɛnɛ evangelist tɔ̱tɔ̱ kɛ elder tɔ̱tɔ̱ kä Gambɛlɛ cän ciötkiɛn cän kɛ bi la̱t. Ɛ jɛn ma wä na kä mission ɔ ɛ Maiwut wä na thi̱n ɔ ɛ Nathɛr ɛ Akɔbɛ ɛ Wulaŋ ɛ Lɔŋɔcuk. Cɛ wee ken yɛ nɛn. Lom na rɔ kɛ luɔm ɛ jiɛ pastor tin di̱t lom kɛn mɛn ɛ tämɛ pa̱ny. Rɛ gac lɛ dhɔ mɛn ɛ ŋuɔth te ti te ku la gak kɛ kɛ ti te ci Kuoth mi jiäk nööŋ rɛy na thi̱n ɛ. Ɛ kukɛ pɛl ci bɛ rɔɔn. Ci ɣɔw tekɛ pastor ti senior pastor ta pa̱ny rɛy Gambɛl ti ca duel Kuɔth käp thi 1991, thi 1992, thi 1995, ɛmɛni 2000. Ɛ tämɛ tekɛ lumä ma mi pɛn ral ni kɛn ɛ nyɛr pan ma kuɛ tin ca lath lät ɛ kɛn ɛ jɛ luɔm kɛn ɣöö ba yio̱w go̱r kɛn a. Ɛ jɛ luɔm kɛn ɣöö bi na yi̱k bi luaak Kuɔth ba muc luaak Kuɔth ba kɛ lath kä gua̱a̱th mi thil kuɛl. Nɔmɔ tämɛ ɛn ɛ jɛn ɛ cä tuɔɔk ɛ tämɛ ci bi rɔɔn dämaar luäŋ nɛy gurä luäŋ nɛy Naath Radio wä jɛn International Radio wä la liɛŋ kɛ ni ciaŋ 24 hour. A kɔn diaal. Ala tha̱a̱ŋ na dhia päk kɛ wä pal kɛ ɣöö bɛ go̱r bɛ min ca lat ɛ ci bi rɔɔn bɛ liŋ. A wä ci society dan ni ci jɛ thääp ɛn tämɛ pa̱ny kɛ jɛ radio wä mɔ lat di kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy diaal tin yar kɛ society dan. Ɛn tämɛ la rɔ diaal luet dɛ lät cär mi la society diaal gɔaa. Bɛ rɔ nyɔk lek thi̱n la society diaal gɔaa ci bi rɔɔn liɛŋ kɛ kɛ nyin kɛ cu wee cakɛ liɛŋ. A luäŋ nɛy kɛ senior pastor ti a ci duɔr cäp kä Gambɛlɛ ni. Kä bɛ ŋa̱c bi ca bia Gambɛlɛ kä rɔaadɛ mɛn yɛ South Sudan. A ci dikɛni tekɛ riɛk kɛ luɔmɛ jɛ luɔmɛ tuɔɔk kɛn di mëë kuanykɛ kɛ la dikɛni. Tëëkɛ dikɛni ti ca dee kuany la dikɛni but ca kɛ wä kuany la dikɛni ɛ senior pastor kɛ wä gulkɛ te lumdiɛn. Kɛ ɣöö dikɛt ɛ la ja kuanykɛ ɛ congregation kiɛ ba kuanykɛ kɛ la̱a̱t luaak Kuɔth la pastor kɛnɛ ɛ elder inɔ. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö ciek ɛmɔ jɛn i̱ cɛ thääp luaak Kuɔth kɛ gua̱a̱th bäär ba kulɛ lak. Ɛn dikɛt ɛ la ben ɛ jiök ɛn a pastor ɛ ba dikɛt inyɛ luaak i̱ ba lak, inyɛ muɔ̱ɔ̱n i̱ ba lak, inyɛ kɔŋ i̱ ba lak, inyɛ ayual i̱ ba lak ala elder, ɛ ba lak ala dikɛt, ba lak ala nɛmɛnɛnɛ, ba lak ala kä mucni. Kä kui̱c nɛy ɛ kɔn ɔdhɔr lɛy pastor kɔn ɛ yɛ dhuany ɛ lɛth ni kɛ elder kui̱c nɛy ɛ. Kä ben ni kɛn ciek ɛmɔ go̱ la ciek mi la luɔm kɛ ɛ senior pastor ci bi rɔɔn. Kɔn bakɔ mi la cual kä our silent bi nɛy ɛ break. Ci ni bi nɛy ɛ break cu ciöt kɛ kulɛ lat lakin ɛ nɛy wä kä conclusion. Bi ciöt kɛ cu lat kä bi ciöt li̱l nyimanikiɛn bi kɛ cu wä lat. But käm nɛy ni ji̱ the inch, käm nɛy ni ji̱ a head up right now. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ tɛm mi luɛ rɔɔdɛ a ɣöö jiökni kɛ ca yaŋ a yɛn pastor tɔ luɔm kɛ mɛn kä ɣel ɛ tɔni. Tɔ la dikɛni ti kuec kɛ thar yɛ la kɛn kɛ wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ti ci te rɛy luaak Kuɔth ni wänä. Gul ka ti la kɛn ka luɔm kä ɣelɛ. Bi kɛn kɛ kulɛ wä no̱o̱ŋ ala dikɛni. Kɛ kɛn ku muc la kääp tɔ kä kɛn lɛn muc la wä tɔw tɔ. Ala wä kɛ muc ɛ tɔ̱ yɔ ba kut da̱ŋ dhiec la wä ka̱n thi̱n a jɛn ciek ɛmɔ mɛ ya bä lak a kui̱ nɛy thar ɛmɔ. Bɛ dɛl wä kɔk bɛ pastor bä thäti kä dhɔaarɛ bɛ pastor wä dhɔaarɛ. A ɣöö cärɛ kɛ jɛn puɔ̱t ma kuɛn te a pa̱ny. Cam kɛ yio̱w ɛ dikɛt mi ca lak kɛ tet pastor min di̱i̱t kä rɔaadɛ. Kä ciek ɛmɔ gula wä luɔm kɛ jɛ ɛ senior pastor cɛ lac kä Nyandiɛk Nyin Yɔal jɛ wuɔr ban jal pay duɔr. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ nyɛr puɔ̱t ma kuëë kɛ ni bikɛ rɔ tɔŋ ni liɛm. Society duŋ Nuäärä derɛ kulɛ gɔɔydi. La̱rä kä gɔɔydi gɔaa kɛ society dan. Mi wä duel Kuɔth ɛn kua Kuoth la luɔk thi̱n. Mi wëë tekɛ mɛth. Ciɛ mɔ jɛ tekɛ mɛth ɣɔn luaak Kuɔth. Ciɛ mɔ jɛ luaak Kuɔth yär society duŋ Nuäärä mɔ. Rol Ethiopia today. Luaak Kuɔth ɛ di̱i̱t ɛmɔ, luaak Kuɔth ɛ ci gaat pen la̱t ɔ, luaak Kuɔth ɛ ci gaat pen ɣöö lät kɛ rɔ̱ kä mɔ. Mɛ bun i̱ gaat luaak Kuɔth thi̱n ɔ, 24 hour, 16 hour. Luaak Kuɔth ɛmɔ jɛn yɛr society duŋ Nuäärä mɔ. Ɛ jɛn yɛr society dan ɔ. Kɛ ɣöö cɛ la yi̱th ɛ min palkɛ ɛ yɛn. Ɛ business as usual. Wä tha̱a̱ŋ ku luaak Kuɔth kä wä biarä wä go̱ri biarä wä jiäk mɛn. Ku kuayɛ naan la ciri kɛ nyi̱i̱th yio̱k la ta̱a̱ a cɛ kɛ kɛ tip ɛ yuany yɛ dan ɛ tɛkä kuay lɔ ɛ. Ɛ yuany wä yɛ yuany wä yɛ ta̱a̱ri yuany wä yɛ. Cä ta̱a̱ dɛ kɛ yuany la nyuurä nɛnɛ ɛ. Nyuurä la ni mɛ yɛ diɛl gueny nɛnɛ mɛ. Lɛ na la ga̱a̱c ɛmɛ liɛŋ liɛŋ ci liɛŋ liɛŋ thiec what is this ko cä play. Tëë mi di̱i̱t mi pal kɛ kɔc ɛ gua pal jɛ thi̱n ɔ mi pal jɛ ɣä ma kɔt jɛ pal jɛ ɣä yɛ tɔk jɛ pal. Ji̱n cɛ nyuur cɛ nyuur cɛ nyuur cikɛ rɔ cikɛ nyuur kɛ lacni bi̱i̱ mi dɛɛr bi̱i̱ mi yɛn bi̱i̱ mi bo̱r bi̱i̱ mi car bi̱i̱ mi li̱t bi̱i̱ mi ŋu. Cɛ yio̱w what is all this? This is school. Cɛ yio̱w no ciɛ duel gɔ̱rä. What is it? A military camp? Cɛ yio̱w no. What is all about that there? Cɛ yio̱w luaak Kuɔth. What kind of church is that she brought? Why they are outside? Cɛ yio̱w cikɛ ro̱ŋ. Okay, this is not a church. Talk to hell somewhere. Cɛ yio̱w church mɛn ji̱th kɛ pal piny bɛ. Ji̱n cua la cak kui̱c ɛ jɔc pastor ɛmɛ. Cɛ yio̱w kɛn ɛ dɔ̱k ni kiɛ nɛn. This is not the service of a God, man. Something else somewhere kä your society. Yes. Ɛŋu ci liɛŋ li̱th ɛ ŋi̱cɔ ni kä mɛndan ɛn ɛ guicɛ. Ɛŋu ci liɛŋ li̱th ɛ ŋi̱cɔ nɛmɛ ciɛ luaak Kuɔth. Ku guicɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ tɔ nɔmɔ yɛ duel gɔ̱rä. Guicɛ ni ɣöö yɛ boot camp ɛ. Guicɛ ni ɣöö yɛ military barrack ɛ. A jɛn ni cɛn ciɛ luaak Kuɔth. Kä ŋut ni liɛl yɛ raar. Ku jɛn luaak Kuɔth la na la na bit nyur na rɛy luaak Kuɔth na nyur raar. A mi teri nɔmɔ. This is not a serving of the God. Something wrong somewhere. Yes. Something wrong somewhere. Cɛ jiɔ tekɛ lum. Ka lum kɛ nial luɔm pastor kä luɔm deacon kä luɔm elder kä luɔm lay pastor kä luɔm youth. Ah, shit. Cɛ wee yes. This is a serious business. Rɛw dɛ bä guic a di̱i̱t ɛn gɔw lɛ nɛn ɛ cɔŋ ɛ lɛl a cɔŋ jɛ ɛ luaak Kuɔth ɛ dämɛ cɔŋ ɛ lɛl cɔŋ jɛ ɛ jɛn group ɛmɛ. Mɛn ci yɔ̱ŋ kɛ cat kɛ yɔ̱ŋ kɛ tap lëë ni yɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ. La wee rɛy luaak Kuɔth cɛ liɛy cɛ liɛy cɛ liɛy. Kualɛ guic in bul ɛnaan ɛ lɛ ji̱kɛ la ka̱c inɛ. Ɛ Yecu gua̱a̱ra, ɛ Yecu gua̱a̱ra. Ayɔw, ayɔw, ayɔw. Ɛ Yecu gua̱a̱ra, ɛ Yecu gua̱a̱ra. Aha, ma ki̱t ɛ gua. Ma ŋäth liɛl nyi muɔɔr ki̱t ɛ ti gua. Ma ko̱k liɛl thi̱n. Kuath kɛ ki̱i̱t kä wa yɛ luak yɛ cu kɛn thok ran nath ri nath. What wrong with these people? Ɛ Yecu gua̱a̱ra, ɛ Yecu gua̱a̱ra. Jɔl kɛ, jɔl kɛ, jɔl kɛ, jɔl. Wa kɔk kɛ Bethlehem. Kä kɔn ji̱ kɔŋ gɔŋ ɛ ŋuɔk ɛ Bethlehem. Hii, hii. Mɛ yur kɛ rɔɔdiɛn. Kä ŋuaŋ ɛ rɔɔdiɛn. Kä ŋuaŋ ɛ rɔɔdiɛn. La raar wa yur ɔ pɛk ɛnɛ. A wa jɛ luak Kuɔth ɛmɛ na. Jɛ rɛy nyal Fatma Kuɛ. Kɛ nɛ mi̱i̱ŋ dɛt kɛ tɔŋ iliam. Nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti yi maath kɛ taap leni. Nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti yi maath kɛ dɔrak kɛ nɛy ti yi maath kɛ mɛ la cɔal kɛ whisky. Ɛ cɛ la kɔaŋ a tɔt ɛnan. Cɛ la kɔaŋ a bo̱r ɛ yi kɔaŋ a la cɔal kɛ bi̱i̱rɛ. Ɛ whisky kɛnɛ bi̱i̱rɛ. Ci mɛ ca cäpɛ kɛn a ro̱l lan ɛ ɣöö lɛ kɛn tap leni lɛ kɛn a thal ce̱tkɛ Kuoth rɔ. Ba kulɛ tuɔ̱ŋ mi la cɔal kɛ drajin. Wi̱c thilɛ lan ba kulɛ tuɔ̱ŋ rɛydɛ. Ba kulɛ yiöm kɛ liööt kɛ nɛ kuɔth ni kual ɛ math guic yɛ yɔ̱ŋ ɛmɔ. Ɛ yɔ̱ŋ mi normal. Yɔ̱ŋ ɛ lɛ liɛl gua̱nda kɛn raar. Cɛ lac kä nyan ni nyin yäär nyɛ wäär ba jal pay duɔ̱ɔ̱r. Cɛ lɛ kɛ nyal Fatma Kuɛ kɛnɛ mi gat kɛ tɔŋ iliɛm. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la ti kɛ thok nath. Kɛ thok la naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ a report mi ci ben a tämɛ pa̱ny piny kä Gambɛlɛ. That ɛn ɣöö ci bi rɔn bä luäŋ nɛy. They are senior pastor in our churches here in Gambɛlɛ. Cikɛ rɔ̱diɛn jek a tämɛ pa̱ny lɛ kɛn dikɛ ni ti ka̱n ŋi̱eec rɛy luaak Kuɔth. Lɛ kɛn kɛ wi̱i̱ a no̱o̱ŋ without consultation of kɔkɔn elderi. Consultation of kɔkɔn dikɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Consultation kɔkɔn evangelist ti kɔ̱kiɛn kiɛ kɔn lɛy pastor ti kɔ̱kiɛn. La ben a jiök rɔ na inyɛ kɔŋ ɔmɔ nya yual ɔmɔ nya luaak ɔmɔ nya muɔ̱ɔ̱n ɔmɔ ba lak. Ma bi nɛy weŋ kɔ ku pal piny ɔ yɔk kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn diaal tin te kä leadership bi nɛy jek ɛ ciek ɛmɔ ca pal rɛy luaak Kuɔth ɛ wänä. Ɛmɛni mɛn ci nɛy wä pa̱a̱ny a wä lɛ wä gul a ciek mi la luɔm kɛ ɛ senior pastor. Cɛ lac kä nyan diɛk nyin yɔr nyɛ wäär ban jal pay dhɔl. Gul a ciek mi la luɔm kɛ senior pastor. La mi cua took ɛ kɛ ka̱p ɛ bɛ ɛ la dik kɛn ɛ te te luaak Kuɔth ɛ wä la a yɔal lɛnyɛ. Käp ɛ muc. Kä bɛ ɣä yieen ɣä ki̱th kä bɛ ɣä yɔr ŋuɛɛt ɛ mi yɛl pal dakä yɔr ɛ kuɛn ɣä tak wek ɣä. Ɛ lac kä nyan diɛk nyin yɔr nyɛ wäär ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ca duɔ̱ɔ̱r wi̱c ɛ tämɛ pac ɛ wa the senior pastor rɔ diaal tin te kɛ duel Kuɔth. Tin te kɛ duel kuthni kiɛ duel Kuɔth a kɔ lar nɔ. Ko ya̱ŋ jiök cäŋ ɛ da̱ŋ la a cɔl i̱ duel kuthni mɔ cä jiök nɛmɛ grammar duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ya math a thak a wä wrong with you. Nɛmɛ grammar duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri duel kuthni. But cä lon i̱ ɣöö i̱ ŋuan kuth. Duel kuthni nyuuth ɛn ɣöö ŋuan building ni luaak Kuɔth. That what I mean about that. Kä diɛw ɛ jɛ ciek ɣän ɣän ruaar la ya lar nɔmɔ duel kuthni. La kɔn diaal la lar nɔ. But cɛ cu te gat mi lo̱k nyin ŋä mɛ liɛl kuɛl mi ci rɔɔdɛ jek rɛy waŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi a yɛn ciöt liɛl nyiman bä lar i̱. Ɛ? Ɛŋu la ya cɔl i̱ duel kuthni ma ya thil kui̱c gɔ̱rkädu ya liɛl nyimuɔɔr yak. Ɛ yɛn jiök ɔ. Ai, ai, ai. Ɛ yɛ ma bɛ liɛl guur ŋɔth wä rɔɔŋ weth yu ya kic ɛ. Ji̱n ni ɛ thok nath ken liɛl nyi muɔr ɛmɔ gɔr. Ken mi gɔr ɣän cä gɔr kɛ yɛ täŋ yɛ naŋ ni kä kilɛ bäkɛl. La ŋa ŋi̱eec kɛ kun mi la cual kɛ lawyer Duɔl Moses. Ɛ kiɛ Duɔl Malɔw Rut la ŋa ŋi̱i̱cä kä la nɛ ŋi̱i̱cä. Kɔn ɛ ciek gat ɛma ni cäŋ Kuɔth Ga̱a̱c Lul ni Nyaluaŋ Muɔ̱ɔ̱n la nɛ ŋi̱i̱cä mëëdan. Kɛnɛ wut ɛ yual i̱ Tut Puk ɛ ca kulɛ kuany ɛ la defense minister, ɛ deputy defense minister kä Ethiopia. Cieŋ jɛn ɛmɔ la nɛ ŋi̱i̱cä mëëdan kɛ 1987. Jɛn ɛ ka̱n military ni join. Cieŋ jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö cɛ gɔ̱r ɛn tämɛn grammar duŋ Nuääri cualkɛ jɛ duel kuthni. You mother idiot. Ɛ mi kui̱ yiëë ɣöö i̱ cualkɛ duel kuthni cuɛ wä nöŋ grammar liŋ ɛ liɛth. Nɛmɛ thok nath nɛmɛ English, you mother idiot. What wrong with you? Ɛ yɛn cɛ tuɔɔk kä ci bɛ rɔn bä ba kä cɔl i̱ duel kuthni. Ɛ yɛn cɛ tuɔɔk ja̱a̱ni ɛ rɛy Baibol ɛmɔ wa̱a̱ rɛl ɛ yɛn a kuɛnɛ. I̱ cu duel kuthni ti yuɔth ɣä dhieec ɣä ŋuan da̱k Bethlehem ɣän Judea rɛy waŋ Galilee. What wrong with you people? Ti kɛ kɛn ɣöö bi lat kɛ thok nath kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ɛ jɛn ma thiecɛ ci bi raar kä nɛy ti la cual kɛ Christian ni Gambɛl. Christian ni Gambɛl. Ɛn ɣöö senior pastor i̱ cikɛ na nyɔk kɛ no̱ŋ logo luɔ̱m dikɛn ni te ka̱n lak rɛy luaak Kuɔth kä la kɛn ka no̱o̱ŋ kɛ mɛn ti kɔn tin ci kɛn kɛ luɔ̱m raar kä ɣelɛ. Luɔ̱mɛ jɛ kä Dipo. Luɔ̱mɛ jɛ kä Agarpa. Luɔ̱mɛ jɛ kä Bethlehem. Luɔ̱mɛ jɛ kä Jamaica. Luɔ̱mɛ jɛ kä Newland. Luɔ̱mɛ jɛ kä Nyɔŋɔrɛ. Luɔ̱mɛ jɛ kä Pɛn Mayier, you mother idiot. Next week bɛ wä nööŋ rɛy luaak Kuɔth i̱ dikɛ dämɛ ba bi lak. Ɛ yɛn mɛ yi pastor lɛ pastor ti kɔ̱kiɛn kulɛ wee kä dikɛ dämɛ bɛ kuec kɛ luɔt ɛmɔ gɔaa. Ɛŋu ca kɔn ŋi̱i̱c ɛ ca kualɛ ŋi̱i̱c ɛ duŋä. Ca raan wä lom kɛ lom ɛ pɛn ral ɛ nɛkɛ nɛ nyat Fat Makuei. What wrong with senior pastor? Tin kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok nath kɛ thok nath. Ɛmɛ luni ɣöö yɛn senior pastor diaal te tekä Gambɛlɛ. Ɛ ciötkun ca kɛ ŋun lakin cɛn kɛ ber ɛ biɛl ɛn walɛ. Kä ciöt nɛɛni te ŋuan kɛ report cɛn kɛ ber ɛ biɛl ɛn walɛ. The big investigation is circling and around. Kä lɛy pastori kɛnɛ elderri kɛ authority kɛnɛ te duel Kuɔth ni wän. Pla tha̱a̱ŋ congregation te ŋa̱c kɛ mɛl rɔɔdɛ. When we come to conclusion ci bɛ raan ɛ wek. Bi lil nyimani ciötkiɛn wä display kä Naath International Radio America. Thöp ni nɛmɛ walɛ wä ɛ warning, yes. Ta̱a̱ ko̱r kɛ kɛn ɛ wän bä kɔn tɔ da̱k a luaak Kuɔth ɔ. Ɛ yɛn ɛ one of my subject mi la ɣän a go̱r dee lat alɔŋ kɛ ɣöö mɛ jiäk kɛ society duŋ Nuäärä mɛ tet tet kɛ diɛn kɛn senior pastor tɔ̱tɔ̱ kä tɔ ci rɔ jɔk tɔ kɛ Christian ni. Tën kä tɔ ci rɔ diɛn jɔk tɔ ɛ wä bi society Nuäärä da̱k kɛn da̱k ɛmɛ tekɛ kɛ tet thi̱n. A Kuoth mi tetdɛ lo̱k ɣöö luäk ɛ kɔn kɛ jɛ mɔ, Kuoth ɛ luäk ɣöö luäk kɔn ɔ. Rɛy riɛk ɛmɛ ci liɛl pɛny ɛ kɛ 34 years. A Kuoth mi tetdi. Ɛ jɛn Yecu Kritho raan Nadharɛth ɛ lɛ ɣän a thiec mi cä wee thiec ɛ jɛ ɛn gua̱n cuŋni ɛn kuɔcdä mi la ŋa̱a̱k kä mɛn göörä. Ba jɛn pal yɛn ɛmɔ. Ya math ɛ thakani ba jɛn pal yɛn ɛ ro̱l Nuäärä mɔ. Nɔ ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö duŋ ɛ jɛn nyin kɔn diaal ciec cikɛ kɔc ɛ thɛy. Thilɛ nɛy ti Christian ti ŋuan kɛ ŋuan ɛmɔ. Kä dee Kuoth wee mi kuɛ dhi̱n i̱ pa̱a̱n nɛydiɛn, kuɛ dhi̱n i̱ pa̱a̱n nɛydiɛn, kuɛ dhi̱n i̱ pa̱a̱n nɛydiɛn, kuɛ dhi̱n i̱ pa̱a̱n nɛydiɛn. Kä nɛmɛ tuɔɔk. Nɛmɛ ba Yecu Kritho raan Nadharɛth pal yɛn ɛmɔ. Absolutely ciɛ Yecu Kritho raan Nadharɛth pal yɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ku senior pastor. La ciek mi cɔ nhɔk kä ɣel ɛ la jɛ wi̱i̱ a lomɛ. Bɛ na jiök i̱ ba bɛ lak a ka̱n wi̱cdɛ ni lak bä kɛ lak ɛ normal. Kɛ lak ɛ normal ala wa ŋak i̱ ba wi̱cdɛ lak ɛ jɛ lueek Kuɔth i̱ ɛ ŋa̱c nä bɛ bi nyɔk ni lak ɛ jiök i̱ ba lak ɛ la dikɛt. Kä raan nɔn ka̱n ni lak ni jɛ lak Christian jɛ lac kä nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱n nyɛ wuɔ̱t ban jal pay dhuɔ̱r jɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ yɛ liɛm. Kɛ nyar Fat Makuɛ kɛ ŋa̱c ŋa̱c ŋän ɛ nyac ga̱ny ral kuɛt kɛn ral kilo thoŋ adit. Absolutely ɛmɛn ɛ thara mɛ puɔt det. Ɛ mi teti nɛmɛ gat. Ay, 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 ay. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛ tämɛ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Dee dhɔran kulɛ gɔaaidi. Kä liet kɛ na kɛ duer. Ɛ ji̱ dueeri ti cɔal kɛ pastori. Ŋi̱eec kɛ na kɛ dueer, ŋi̱eec kɛ na kɛ luɔm, ŋi̱eec kɛ na kɛ cueer, ŋi̱eec kɛ na kɛ ko̱r, ŋi̱eec kɛ na kɛ piɛm, ŋi̱eec kɛ na kɛ ŋɛɛny. Ɛn ɛmɛn yar moc kɛ Baibel wun in gat. Ciɛ yɛn Baibel ɛ dal ɛ wa ya gɔrɔ kɛn gat ɛ Yithriɛl ɛ kɔn. Ciɛ yɛn. Mi luni ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛ ta̱a̱ pa̱ny senior pastor ti cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhieec ca ciötkiɛn ca kä ka̱m ci bɛ rɔn bol. Cakɛ jiök ɛ hold on. Kuan ɛmɛ la cɔal kɛ the conclusion of the investigation. Ɛn ɛmɛn ɛ ya luɔm ɛ pastor bä bia ciöt lel nyimanikiɛn bia kɛ nyɔk lɔɔr in. You mother sucker. Bia ciötkiɛn nyɔk ɛ no̱o̱ŋ kɛ wä kɔn mi kɛn kɔn rɔɔdan, mi kɛn kɔn rɔɔdan expose. Mi kɛn kɔrɔdan lɛ piny, a kɛn kɔrɔ lɛ piny kɛ jɛ social media ci yieen dee rɔ kam naathɛ. Mɛ yɛ lät, mɛ yɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal puɔth kɛ jɛ mɛ la ɣöö ba jɔw mi lat kɛ ba ŋa̱c right away. Mi kɛn kɔn li̱el nyimanɛ kɔn kɔn lɛ piny, ba rɔɔdan lɛ piny gat. A jɛn bi society duŋ Nuäärä bɛ gɔaa. Cu mɛ wä kɔn kɛ wä kur kɛ nyɛn kɔn diaal te da̱k kɛ dhɔran kä they are not helping us. Oh, hell no. The Naath International Radio America bɛ tuɔɔp kɛ tuɔɔp mɛ jiak, bɛ tuɔɔp cɛ ri kɛ rɛc car. Banɛ rɔ̱dan lɛp piny a jɛ la gɔɔydɛ mɔ. Lɛpdan kɛ rɔ piny kɛ cɛn jɛ lät kɔn kɛ kä ɣelɛ kɛ cɛn lät kɔn kɛ kärɔ. Bi society duŋ Nuäärä bɛ kulɛ slow down a bit. Our failure to do so. Ci riɛkdan ɛmɔ mɛ te rɛy cieŋ ɔ mɛ näk kɔn rɔ kɔn rɔ̱dan ɔ. Kɔn Nuääri mɛ nakɛ kɔn ɛ bɛrɔ. Mɛ nakɛ kɔn ɛ jaŋɔ. Mɛ nakɛ kɔn ɛ tɛtɔ. Mɛ nakɛ kɔn ɛ cayɔ. Mɛ nakɛ kɔn ɛ jäpɛ mɔ. Mɛ nakɛ kɔn ɛ dhuakni mɔ. Mɛ nakɛ kɔn ɛ te la cual kɛ ŋa̱t ɛ. Nakɛ kɔn ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r, nakɛ kɔn ɛ rɛy yiëër, nakɛ kɔn ɛ ɛn ɛ mɔl ɛ duaar. Näk kɔn rɔ kɔn rɛy luaak Kuɔth, lom kɔn rɔ̱dan, ruet kɔn rɔ̱dan, cuaŋ kɔn rɛy luaak Kuɔth. Duackɛ ma rɛy luaak Kuɔth, muac na rɛy luaak Kuɔth. Senior pastor, ya ta̱a̱dɛ kɛ jiɛc amɛr, jiɛc amɛr, ya ta̱a̱dɛ kɛ senior pastor, youth, kɛnɛ elder. Shit. Yecu cɛ mi lual kɔn nɛn nɛy. Jesus Christ raan Nazareth. Mi lual mi pɛn raan la ni kɛnɛ nyɛr puɔt ma kuɛ kɛnɛ mi nɛ rɛy tëkädɛ. Mɛmɛ la jɛn kacɛ kacɔ i̱ nɛnɛ i̱ ja̱rɛ, mɛmɛ la jɛn kacɛ kacɔ i̱ ja̱rɛ dan. Yɛn dee rɛm ba yɛ bɛ rɛy wa. Jɛn yɛ bɛ riɛt yɛn rɔ gɔrɛ wa. Thilɛ Nuäär mi yɛn nɛ. Thilɛ Nuäär mi yɛn yɛn dee rɛm wa. Bɛ yɛn ɛ gat Ithɛrɛl la dian na kacɛ lam rɔ. Yul yil kuɛlɛ lɛ yual kɛ Nuäärä kɛ, shut the hell up. Tharkɛ mëë waŋ kɛn kuthkiɛn kɛ kɛ. Tharkɛ mëë waŋ kɛn kuthkiɛn. Ɛ Yecu Kritho wä ciaŋ ɛ waŋ. Kuth tëë cia waŋ kɛ 1940, kɛ 1950, kɛ 1960, kɛ 1970, kɛ 1980, kɛ 1990, ɛmɛnɛ 2000. Kuth tëë tekɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Kuth tëë tekɛ grand, grand, grand children. Ɛ kɛnɛ kä liɛthni, ɛ kɛnɛ kä thul la jakni, ɛ kɛnɛ kä buay luaacni, ɛ kɛnɛ kä dee la cual kɛ riɛl ŋuɛ̈tni, ɛ kɛnɛ kä li̱th jaŋni, ɛ bä kä jagaacni, ɛ bä kä ti la cual kɛ Thudanni, ɛ bä kä tɔy tuɔɔy. Ɛ bä kä lɔk ɛ lɛni, ɛ bä kä puɔt cɔɔt giɛɛri. Ɛ bä kä ti la cual kɛ nyaŋ lɛŋni. Ɛ bä kä ti la cual kɛ thilɛ ɣɔw niɛni. Ɛ bä kä do̱o̱k guicɛni. A wä kä ma wä bethni. A wä kä liɛl ɣööŋni. A wä kä do̱o̱k liɛli. A wä kä do̱o̱k liɛli. Cɛ. Mi yɛn ɛmɛ ka̱n ɛmɛ la yɛ tɛk ɛn ci bi rɔ tiri kɛ go̱o̱l a thɔŋ a thun a na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ yɛn dee dɛn gɔaa ci kɔn ɛ päl. Ca ben ni kä Israel, ja̱a̱n ni kä Israel. Mëë jɛn i̱ bɛ ben kɛ visit kä kɔn cuɛ bɛ jäk rɛy Nuɛɛr ɛmɛ, a lac, a lac, kɛn a lac, a lac, a lac. Lac, a lac, cu ji̱th ɛ guic a yiec. Nɛy ti gar kɛ normal, let me get the hell out of here. Absolutely. A jɛn ku senior pastor lɔ luɔm ku Yecu jiɛn. Duŋ ŋot Yecu lo̱cnikiɛn ci kɛn a dee la̱t ɛmɛ ci nɔmɔ. Ca dikɛn mi ka̱n lak a la Christian. Ti kɛn a bi jiök ba bɛ lak a la elder kä ka̱n lak ni liɛl ni man a la Christian. Ci senior pastor yɛ dee cäpɛ mi ci nɔmɔ. Dee ka ŋi̱eeckɛ. Kä wä ba na cua lak kɛ tapɛ pa̱ny a ca lueek Yecu tëë kɔn tëë la ŋi̱eeckɛ na. Ca kɛ la ŋi̱i̱c kä gaat a tap pa̱ny. Derɛ ku la pak ci duer cɛ di̱t di̱t. Kä ci duer cɛ piith kä mɛn lɛ ku piith cɛ lia̱a̱ ku nööŋ cɛ lac ku nööŋ. Lueek tëë ca ŋi̱i̱c nɛy kɛ 1982. Dhɔr bi la cɔal kɛ thia̱a̱c jak kä pɛn ma yiër. Cuanɛ wä lak kä mi la yɔal kɛ man dee luak ro̱l gak guaŋ kɛ 1982. Lunh guur kɛ nuɔɔr kɛ wä ba i̱ puɔth bɛ tɛk di jɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cu raan näk. Cu dhɔm. Cu kuɛl. Cu gua̱n thieekä duɔ̱n laŋ luɔm wee kɛc. Ɛ lɔr ji̱ di̱t kɛ nyin gua̱a̱r ram ɛ thieekä ji̱. I̱. Tämɛ dee kä ŋi̱i̱c kä ŋa̱t rɔ̱n. Kä pastor in da̱a̱n a dee na kulɛ ŋi̱eec a jɛn di̱t in lɔcdɛ kɛ nyin gua̱a̱r ram ɛ thieekä jɛ mɔ. Ɛ jɛn dhɔm ni puɔ̱ny nɔmɔ. Ɛ jɛn ŋɔth liɛl lath ɔ. Ɛ jɛn la na jɔɔr. Ɛ jɛn lat every damn thing jɔɔr. Derɛ na kulɛ wä ŋi̱eec i̱ di̱t tɔ̱tɔ̱ kuɛ̈ɛ̈kä tɛk over. Kä guic ɛ jɛ nɔmɔ ɛ another threat. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn mi kulɛ jiääk kɛ ŋɔak diaal tha̱a̱ pa̱ny. Kɛ wä lueek Yecu tëë diaal tëë kɔn ka̱n kɛ ŋi̱i̱c, ka̱n cakɛ ŋi̱i̱c kɛ na. Cikɛ dan. Cikɛ dan. Kɛ wä ci ji̱th jiɛn. Mëë ŋot ji̱th rɛy nath, la nath ɛ ŋi̱eeckɛ. Ɛ mi keni kɛ kɔn pa̱a̱th kɛ lueek Kuɔth da̱ŋ wɛl. Mi keni kɛ kɔn pa̱a̱th ca liɛl nyi muɔlak lak. Ca liɛl nyi muɔlak lak luaak Kuɔth kɛ 1982. A wä jɔk ca, ɛn bɛ mi ŋuɔk bä 1991. Ŋi̱eec kɛ ji̱ kɛ pɛth ba rɛ ba ji̱ ŋi̱eec, ba ji̱ ŋi̱eec, ba ji̱ ŋi̱eec tamam. Bikɛ lat. Mëë lakä nɛy ɛ wut mi la cual kɛ late Pastor Kaŋ Cäk kɛ 1982. I'm talking about 42 years ago, you motherfucker. Aa? Kɛ kɔn ti tiɛni wanɛ lak ni kɛ lɛw, lakä nɛy ni kɛ lɛw. Luaak Kuɔth kuec man dɛl luaak. Jäl raan ni kɛ culɛ kɛ ɣöö ɛ ɣän la number one luaak Kuɔth ɛ makä thiaca. Nyin yäär nyɛ wuɔt ba jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ca wee Mister Beth Buɔl Gua̱ndɔɔŋ. Ca wee yes. Ɛ lakä ji̱ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ ciöt Yecu Kritho inɔ. Ɛy, no, no, la lɛlɛ. Cual ciöt di̱t di̱t di̱t. Cual ɛ Beth Buɔl Gua̱ndɔɔŋ. According to Pastor Cak Kaŋ Cak i̱ yɔ. Tɔ, Beth Buɔl Gua̱ndɔɔŋ. Ɛ lakä ji̱ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ ciöt Yecu Kritho kɛ ciöt Yee. Kuɔth ɛn gɔaa rɛl. Ɛ lakä ji̱ kɛ ɣöö bi lia̱a̱dɛ tim kɛ piny ram ya wee yath. Cu tɔ̱ni puɔ̱nydɛ jɔm jɔm ni Yecu bi rɛl. Ɛ mɛn ni culu mɛn, mɛn ni culu mɛn la dee cuɔ̱ŋ. Cu tɔ̱ni yɛn ɛ kit kit ni kɛ kɔc ɛ wi̱i̱ bi yak lɔk kɛn diaal mɛ culu. What wrong with you people? Ti kɛ kɛn go̱o̱p la rɛl kɛ thok nath. Kɛ thok rɛl nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Riɛ jɛn ma thecɛ dan ɛ go̱o̱rä kamɛ yɛ min ca lat. Dee wec kä Gambɛlɛ ɛn ɣöö cɛ tekɛ five to six senior pastor. Luɔm kɛ dikɛn ti kɔc kɛ gua̱a̱th no̱o̱ŋ kɛn kɛ thi̱n ɔ. Kä bikɛ na ben threat ɛ ɣöö kä la̱kɛ. Kä bikɛ na cu ben threat bä ɣöö kɛ kɛn bi muc ka̱p tɔ̱ bä. Hee hee. Ɛ lo̱ muc luaak Kuɔth la ka yuɔr kɛ näk ɛ dupo. Bakɛ wä ŋot dɛl bakɛ wä kɔk rɛc. Bi pastor kulɛ wä luɔm kä bɛ wä mi̱th. Hee wi̱i̱ kɛ. Täämɛ yɛ lɛy pastor i̱ yɛ yo̱o̱ gaak. Yɛ kɛn wee ai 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 ai. Tɔ̱ nyan te la cɛ kɛ mɛ te di. Ɛŋu mi ci lɛl nyamɔ? Nyamɔ, nyam. Lualɛ yuŋ yan, ɛ ji̱n ti kɛt, lualɛ mi yan, ciɛ ɣän ti kɛt. Lualɛ mi yan, ɛ ji̱n elder, lualɛ mi yan, ciɛ ɣän elder. Ai, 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 ai. Duŋdɔ kɛ mɛn ni cɔ ku tuɔɔk kä Gambɛlɛ, according to pastor. Ai, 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 ai. Duŋdɔ kɛ mɛn cɔ ku tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Bä luɔm ni a walɛ. Ɛ ji̱n pastor, yes. Ɛ ɣän senior pastor, ɛ ɣän senior pastor. Ji̱n lɛ lum, yes, ɣän lɛ lum, ɣän lɛ lum. Luɔmɛ wä net, luɔmɛ kɛ difo, luɔmɛ kɛ agɛrfa, luɔmɛ kɛ bɛla. Ah, shit. Canɛ kɛ jal fat back wɛ. Mi lɛ ni wä bia ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ ji̱ Gambɛl. Cä ŋa̱n da̱a̱n cia complete mi la cual kɛ investigation. Here we go. Bä ben tuɔɔp kɛ kɛ. Ɛ Pastor David, ɛ Pastor James, ɛ Pastor Angelo, ɛ Pastor Daniel, ɛ Pastor Simon, ɛ Pastor Joshua, ɛ Deacon Mary, ɛ Deacon Elizabeth, ɛ Deacon Elijah, ɛ Deacon Elia. Bɛ yɛn kɛ nyat fat ma kuɛ bɛ yɛ tuɔr kɛ ni yaŋ a rɛy diɛw a caŋ bɛ dak yɛ mɛ bɛ dak a walɛ Gambɛl. Bɛ lil nyi muɔɔr kun bɛ lat ɣɔw kɛ ɣöö dak yɛ luaak Kuɔth Yecu Kritho ran Nazareth. Dee ɣɔw kulɛ tekɛ mal in di ciëndan. Dee mal kulɛ ben in di dhɔt Nuäärä. Mal derɛ kulɛ ben in di cieŋ Nuäärä. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok na. Kɛ thok nɛ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ jɛn ma thɛ jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kɛ your attention dun. Ɛn ɣöö yɛ tekɛ pastor ti ba ciötkiɛn ba kɛ bä lat. Very soon kɛ ɣöö luɔm kɛ mɛn, luɔm kɛ mɛn ji̱ cɔwkiɛn wä luaak Kuɔth wa pastor go̱ri. Luɔm kɛ mɛn ji̱ cɔwkiɛn wä luaak Kuɔth wa pastor go̱ri. Luɔm kɛ mɛn kɛ Gambɛlɛ ti cia dikɛn ni wa cɔw wa pastor go̱ri. Ey, yɛn ɛ nyat puat ma kuɛ. Kɛ ni mi gat kɛ tɔŋ iliɛm. Ti kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok na. Kɛ thok na na bɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.